Dios los bendiga, mis hermanos, a cada uno de ustedes. Y bueno, hoy venía haciendo el mismo video que había hecho la otra vez de cómo editar sonidos y guardarlos en tu Yamaha. Después voy a hacer un video de cómo guardarlo en un USB para que cuando lo quieras actualizar o cualquier cosa no se te borre. Pero bueno, ahorita vamos a hacer ese porque hice el otro video, pero creo que se me borra, no se ve borroso en la pantalla. Pero bueno, espero esta vez sí se vea. En este caso vamos a editar el órgano del D50. Apostamos en el tal botón de performance, que ya saben cuál es. Y aquí escogemos otro sonido. Y aquí vamos a escoger, yo voy a escoger uno del mismo, de mis samples que tengo. En este caso voy a escoger aquí el voice del D50. Ese voice. Y bueno, ya que está listo, tú te puedes ir a aplastas donde dice Store, donde dice Compare Edit. Y aquí, como les dije en el otro video, aquí tú puedes escoger si quieres asignarle lo que vayas a editar, efectos o lo que tú quieras meterle, pero en mi caso no voy a agregar nada por ahora. Y después de que tú ya has terminado de hacer ese proceso, te vas y aplastas el que dice Store. Al momento de tú aplastar Store, te aparece esto. Y tú vas a aplastar ahí donde dice Store a New Performance. Ahí vas a aplastar para crear ese nuevo. En este caso vamos a aplastarlo. Y aquí uno decide qué nombre le quieres poner. En mi caso, pues, órgano D50 voice. No, voice. Y ya le moví. Otra vez. Órgano D50. Vamos a poner voice. Así lo vamos a dejar y lo vamos a guardar. Y dice que está completado. Ahora vamos a ir a donde tenemos nuestros sonidos, en donde está, bueno, aquí. Y ahora vamos a buscar ese sonido donde se guardó. Y ahora para saber dónde se guardó. Está aquí, ¿ya lo vieron? Está aquí. Bueno, ese ya lo vieron que está aquí agregado, y es este. Si se dan cuenta, sonan los sonidos que le agregamos. Y así se dan cuenta, ese es el proceso. Entonces, aquí tú puedes editar los que tú quieras. Espero que me hayan entendido. Y bueno, el otro proceso de borrarlos, lo único que, si no te gustó ese sonido que editaste, lo único que tienes que hacer es volver a aplastar el que dice, ¿dónde está? El que dice Store, ese que está aquí. Y aquí en Store te va a aparecer, vas a escoger este sonido. Pero antes de que tú lo agregues, vas a activar el que dice acá arriba, el que dice Jav, este que está aquí. Esa. Y aquí tú escoges cuál es la que quieres borrar. En este caso vamos a borrar ¿verdad? Y aquí nosotros escogemos si tú lo quieres borrar. En este caso pues lo vamos a borrar. Y ya. Ya no se borró. Ahora sí ya no lo voy a poder encontrar porque ya lo borré. Pero esa es la única forma de borrarlos y es todo. Y espero que me hayan comprendido. Y espero que sea de gran ayuda para ustedes. Y discúlpenme que no he estado subiendo videos y tutoriales porque estoy muy ocupado, mis hermanos. Pero pronto estaré subiendo videos y que Dios me los bendiga. Y ánimo, que sí se puede. Que Dios los bendiga a todos.